Matthew sut Kipana Thupha bung 20. Lengpi leiya natong ho. Chang 1. Ijeh inem itile vangam chu inneipu khat jingpi tah a alengpi leiya goi dinga natong ding hola che tobang ahi. Chang 2. Chuin ama chun natong ding ho chutoh nikhat a siki 2 lo dingin akihoupin aleiya asol tai. Chang 3. Vainungin apotdoh in kaithela mohjena ding ho amun ajah uva. Chang 4. Nangho jong lengpi leiya konun adol dolin nape nauving kate, atin, amaho chu ache tauvin ahi. Chang 5. Chuin sunkim vel le ni kiheijin apotdoh in, chutobang ma chun abol kit in ahi. Chang 6. Chuin vaiche phat tah in ama apotdoh in ahile, midang dingle ho chu amun ajah uva, Ibola sun nilhum keiya mohjena nadin u ham? Atile amahon, Koima eigoi uva aumpoi, tin adonbut uve. Chang 7. Aman ajah uva, Kalengpi leiya konun, ati. Chang 8. Nilhah ahi phatnin lengpi lei neipa chun asum chingpa jah a, Natong ho kouvin lang, atha man u pen lang, goi nukhah pena patnin goi masat pena chaiyin, ati. Chang 9. Chuin vaiche phat a kigoi pan ho chu ahung phatnun siki 2 cheh asang tauvin ahi. Chang 10. Chuin goi masat pen ho chu ahung phatnun kisang tam cheh inte ti angaito uvin, amala amahon jong siki 2 cheng bou asang tauvin ahi. 11. Chuin hichu akilah un, inneipu chunga chun aphun tauvin ahi. 12. Amahon anunung hon nidan khat kah bou na atongun, nangman keiho nisa hah lai thoa tonggim cheng toh neikibahsah un ahi, atiuvin ahi. 13. Aman adonbut in alah uva khatpa jah a, Kajol, nachunga kakhelna aumpoi, siki 2 dinga chu ikihou hilou ham? 14. Nathaman sum kilah in chetan, anunung penpa hi nang kapeh jat ma chu kapeh nomin ahi. 15. Kanei nana kanop nop a kabol chu kadih lou ham? Ole, kaphat jeh a hi neimitthip hitam? 16. Chutobang chun anukhah masan tin, amasa nukhah ding ahi, ati. Athumveina Jesun athi ding asei masah kit. 17. Chuin Jesu Jerusalem lama achetou konin 12 ho chu atumin gamchoma apuijin lamdunga ajah uva. 18. Veuvin, Jerusalem jonin ichetou uvui. Chule Mihem Chapa hi thempu pipu ho le danthu sun ho khutna pehdoh a um ding. Chule amaho chun athina dinga themmo achansah dingu ahi. 19. Chule a-el el a abol uva, ajep uva, thingpela khetbeh dinga chidang namdangte khutna apehdoh dingu ahi. Chule ni thum nile ama kaithouva um ding ahi, ati. Jacob le John thilthum. 20. Hiche pettah chun Zebedee chate anu uvin achate ni chu ahin puijin Jesu henga ahungun, chibai aboh un, ahenga ikhat thumnan ataovin ahi. 21. Aman amanu jah a, Iham nalungngai? atin ahile, aman, Nagamsunga kachate ni hi khat najeh na khat naveiya atou theina lhon ding thupen, ati. Jesun adonbut in, Nanghon nathum chu nahet lou u ahi. Kadonna ding khona hi nadon ngam lhon ding hinam? atin ahile, amanin, Kangam e, ati lhonin ahi. 23. Chuin aman, Kadonna ding khona vang chu nadon dingu ahin, kajeh le kaveiya tousah ding vang chu keima pehdol ahipoi. Kapan adinguva agotsa ho bou chu kipe ding ahi, ati. 24. Hichun 10 ho chun hichu ajauvin, ucha teni chunga chun alung phamo tauvin ahi. 25. Ahinla Jesun amaho chu akouvin ajah uva, Nanghon naheuve, chidang namdangte chunga vaipoho khu apakaiyun aumin, chule milen milalte hon achunguva athuneinau apan jiuve. 26. Nangho lah a vang chuti chu ahipoi. Ahin koi hile, nangho lah a alen hinoma chu nalhachauva pang ding ahi. 27. Chule nalah uva apipui pen hinoma chu nasoh u hiding ahi. 28. Chutobanga chu Mihem Chapa tah jong chu jen dinga hung hilouvin, ajan le ding le mi tamtah lhatdohna a ahinna toh ding joh a hung ahi, ati. Mitcho mi nin kho amu kit lhon. 29. Chuin Jericho khopia kona akipatdoh in mipi tamtah in anung ajuiyun ahi. 30. Chule vetau, mitcho ni lampama atou lhonin, amani chun lampi chu Jesun ajotne ti ahet phat lhonin, Pakai, David chapa, neilungset lhonin, tin asam lhonin ahi. 31. Amaho mipi chun, Thipbeh in um lhonin, tin aphoh un. Ahivangin amanin ahasap chet lhonin, Pakai, David chapa, neilungset lhonin, ati lhonin ahi. 32. Chuin Jesu adingin amani chu akouvin, Ilo lhon leng nalung lhon ham, ati. 33. Amanin, Pakai, kamit lhon hahsah in, ati lhone. 34. Chuin Jesun alung asen, amit lhon akhoipeh in ahile, amanin kho amu pai jing lhonin, chule anung ajui lhon tai. Pathen in angailha ho jouse adingin phatthei eiboh peh tauhen.